ingaba loo nto yenziwa yintoni na, yintoni into ebanga loo nto into yoba kubekho ukuphela okanye ukunqamka kwalaa msebenzi kusenziwa. Ibangwa yintoni loo nto leyo? Yintoni into ebanga loo nto into yoba aba batsha abantu bangakwazi ukuyisebenza laa nto ibisetyenzwa okanye le ndlela ibihanjwa ekuqaleni bangasakwazi uyihamba bona, iphelele kwabaya bebehamba ekuqaleni kungabikho nto iqhubekayo. Understand? Because apho besithethe ngantoni? Ukhetho lukamoya. Kodwa ngoku sithetha ngantoni? Ngokhetho nesiphiwo sikamoya. Ngoba ngelinye ixesha uyakwazi into ube nesiphiwo sikamoya, le nto uyiphiwe ingabi yinto evele as umnombo. Understand? Ngoba kuthi xa aba bomnombo bengasayenzi le nto kutshuwe into yoba kufanele siphe ubani into ethile. Into kamoya ihamba ngaloo ndlela. Masifunde ke le verse. Chapter 1 verse 20. Kwathi ekufezekeni kwemihla wamitha wana wazala unyana, wamthiya igama elinguSamuweli, esithi, ngokuba ndamcela kuYehova. Bambe laa ndawo. Ngokuba ndamthini? Ndamcela kuYehova. Siqhubeke. Inyuka indoda leyo engu-Elikana nendlu yayo yonke ukuba ibingelele kuYehova umbingelelo wonyaka inesibhambathiso. Sibambe laleya indawo. Inyuka inantoni? Inesibhambathiso. Ke yena uHana akanyukanga ngokuba wathi kwindoda yakhe, kokha kulunyulwe umntwana, ndandule ke ukumzisa, abonakale phambi koYehova. Ahlale khona kude kuse ephakadeni. Enze njani? Ahlale khona kude kuthini? Kude kuse ephakadeni. Sifuna uthetha ngazo, sithetha pha ngesiphiwo somoya. Sifuna uthetha ngesiphiwo somoya uba ngelinye ixesha uyakwazi uthi ungabizwanga kungekho line age, which is besikhe sathetha ngayo before, kodwa kuthi ngenxa yento yoba kunesibhambathiso or kunesicelo esacelwayo into yoba uba uyenzile le into uYehova ndawukwenzela ukuthini. Kuthi ngenxa yaloo nto, ufumaniseke uba kuzawuba nesiphiwo sikamoya. That is why uyawufumana ufumaniseke uba kuphuma umshumayeli kube zange kube khona umshumayeli kubantu bakwabo loo mntu, ngoba le nto isuke yasisiphiwo. That is why uyawufumaniseka uba ngelinye ixesha ifunyanwa ngabantu onothi wena kawujonga ukuthi hayi ibingalindelekanga le nto yoba iyenzeka kwifemeli ethile, ngoba le nto iphinde yathini? Ivele yasisiphiwo. Sithetha ngokhetho lukamoya neziphiwo zalo. Ngelinye ixesha omnye uyakwazi ukuthi indlu yakoba ingazange yabize for umoya, kodwa kungenxa yento yoba le yayibiziwe yayifeyila loo nto. Kube nantoni? Kube nesiphiwo esilandelayo loo nto. Siqhubeke. Wathi u-Elikana indoda yakhe kuye, enza okulungileyo emehlweni akho, hlala ude umlumle. Ke uYehova makalimise ilizwi lakhe. Wahlala ke umfazi wanyisa umntwana wakhe wada wamlumla. Qhubeka. Wenyuka naye akuba emlumle enenkunzi ezintathu ezintsha ne-efodi yomgubo nentshuba yewayini, wamsa endlwini kaYehova eShilo, umntwana lowo esemncinane. Bayixhela inkunzi entsha, bamsa umntwana ku-Eli. Wathi, camagu nkosi yam, hleli nje umphefumlo wam nkosi yam, ndingulaa mfazi wayinikwe apha. Ethandaze uYehova, ndandithandazela lo mntwana. Undinikile ke uYehova isicelo sam endandisicela kuye, nam ndiya kumenza uceliweyo kuYehova yonke imihla yokubakho kwakhe, oba uceliweyo kuYehova, womnqula khona uYehova, womnqula khona uYehova. So ngoku esi sisiphiwo. U-Eli unoonyana bakhe ekufana uba bathathe ntoni? Ububingeleli kuye, kodwa oonyana bakhe abenzanga ngale ndlela bekumele uba benza ngayo.
Ngoku kukhona ntoni? Kukhona umntu ongokwenye ifemeli which is ozawuba sisiphiwo, ozawuqhubeka nento ibisenziwa ngu-Eli ngoba oonyana bakhe abakwazi ukuyenza. Le ndiyithetha ndiyithatha phi? Ndiyithatha lapha Samuel chapter 2 uverse 12. Sibambe njalo uverse 12. Ngoku kuthathwa omnye umntu ngapha which is i-line age yakhe ibingaxelela uba anganaso esi siphiwo sobubingeleli. Kodwa ngoba aba babiziweyo abasenzi laa nto babebizelwe yona, now kukhona umntu othathwayo kwenye ifemeli uba azoba